Is it big? Start. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja deki añí onorar bái Thungking Ziaul Goffar, ere añára ehón court-ottú neeli aiccí 1 gónta anikor. Toi aijja specially aiccí de yián to ekkán beci bála hóbor, onora deikká de óibo. Aijja deki Rohingyalla yián ekkán tammai ui ni, tammai ui ni age yó ekkán añára hoilam, zeéñtte niki ere court-or mazé case yián uiththé. Toi aijja deki yián kiyólla historic day hoódde, etodin fán añára justice-ore thóngso goijjí, maiggi, demand goijjí, montor, honodin añára deki no fai. Beci duar ókkol baijjaiyí, bout din añára ki, bout zaga ókkolor mazé sai sai montor aijja International Court of Justice kabba taiya yongot muntu deki aijja añáralla ekkán faisala óiye de ki buli hoile, zendán Gambiyaye case goijje, yiánore decision diye, sairgán decision, ja PMM buli hoó, provisional measures buli hoó, inore Bormattú mani za foribo. Foilla, first thing óiye de ki, Rohingyare ze zulum gorer, inore tiya gora foribo. Yián beci important. Secondly, Rohingya ókkolore ze zulum goijje, ere deki beci sakki ókkol asé, atte athá uthá ókkol asé, inore deki Bormar government-ore no házaibolla. Arekkán 3 lombor óiye de, Rohingya ókkolore ze security force ókkol, military ókkole zulum gorat asé, inore ar oinno armed group asé, inor zulumottú tiya goribolla. Last ekkán óiye de ki Bormattú 6 macor bútore, 4 macor bútore report tula foribo, Bormaye inore keén gorer, keén genocide tiya goraiyene tarar report, Rohingyar halotor uore, situation-or uore report tara tula foribo 4 mac bade. Ar matta case yián no fura fán, 6 mace matta tarattú deki situation-or uore report-o diya foribo. Toi yián Bormattú mani za foribo, incállah. Borma no manile aró pressure óibo, Borma deki pressure ibare feel, pressure ibare face gori no faribo. Kiyólla Bormaye case yiánore cúruttu lota aiyóre le cúndor gori case yiánor mazé aiyóre ere Aung San Suu Kyi accíl, iba aiyóre foilla hotá hoi giyói. Toi Bormaye bout dikka ehón bout line-e deki report ókkol niyalar, ICU hoiyóre, Independent Commission of Inquiry hoó, ar ondilla government-or commission ókkol eriya. In hakikot hono kessú deki sóiyi no, hono kessú deki, ki hoó, government-or bútoror manúic ódunor banauti, zeto bosór gori aiccí, yaiyo goróddi. Toi inor uore onorattú, añárattú hono kessú giya gorar uore duniyaye sinne, duniyaye zane. Fact finding report zennán goijje, yián añáralla ekkán dhoóñr report, ar ze yiánottú beca beci aiccé Allah ókkol, beca beci yiánor mazé ze fact finding report-or mazé asé, inore beggúnore loiye judge ókkole. Ar ekkán beci kúcir hóbor de, judge ine háñtor uwa judge uggúaye foijjonto objection no di. Beggúnottú deki yiánor mazé bút diye, beggúne bút diye. Toi añáralla ekkán dhoóñr support, añáralla ekkán insáf faibálla, añára beci hoitam insáfolla, beci guz háintam, insáf hámaká faa foribó, aijja añára insáf faiyum de, insáf aijja eddók foijjonto faiyí fán, añáttu feeling lager. Onora hámaká muúntu aró añárar case yián Bormar government-ore pressure aró dibálla, in Bormar government-ore line no goríbálla, onora dua goró. Allah eggúa asé, añára Allattú dua magile incállah faiyum. Átalla, añárar hók añára faiyum, incállah, deri nái, añára mumikká zaiyum. Añárar koumore hók faile yó arekkán important de, añárar koumore social development, añárar koumore añárattú uggúa banaibar beci important. Añárattú fonná fori no faredde beca beci hon gura fuain ókkol asé, kemor mazé, Arkanor decor bútore, hámaká añárattú important de, añárar koumore keéngori añára fonná forai faijjum, añárar koumore keéngori Bangladecor government-e oinno duniyar mazé añárare deki eggúa fosón gore fán. Añárattú koumor social development inore yó bodola foribó, yián ekkán añárattú fúañti fúañti incállah banai za foribó. Toi incállah añára zodi ín gorí dói tákile añárar koumolla yó, edda hoto añárare duniyaye yó support gorí dói tákile, añárar koumore honodin házai no faribó. Añárar koum, incállah, Rohingya, ijjotiya koum. Añárar uggúa history asé, añárattú civilization asé, añárattú media asé, añárattú zaga asé, añárar hók añára faiyum, incállah. Añára yó oinno court-or case bade yó añárar koumore añára banaibálla añárattú hámaká deki kucíc gora foribó. Añárar koumore añárattú lead gorí fare de dilla muúntu aró beca beci young generation ókkol aá foribó, incállah. Toi añára mumikká zai faijjum, onora kemot asé tará beggúnore ar matta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar oinno decot asé zinore assalamu alaikum, onora dua goró, incállah añára justice faiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Stop it. Off.